Masih bersama saya, sekarang kita akan belajar tentang kalimat majemuk, yaitu kalimat yang dibentuk oleh dua kalimat tunggal atau lebih. Kalimat majemuk ada namanya kalimat majemuk setara, yaitu dua kalimat yang hubungannya sederajat sehingga tidak terjadi hubungan sebab akibat dan tidak memiliki anak kalimat. Kata hubung atau konjugasi yang menandakan kalimat tersebut adalah kalimat majemuk setara seperti lalu, dan, kemudian, atau, tetapi, sedangkan. Untuk lebih tahu tentang kalimat majemuk setara, saya akan beri dua kalimat. Ya, perhatikan. Yusri memetik gitar, bisa menggambar Patrick. Dua kalimat ini jika digabungkan tidak terjadi hubungan sebab akibat, itu artinya sederajat atau setara. Jadi kata hubung yang kita gunakan adalah konjugasi kalimat majemuk setara. Misalnya, sedangkan, perhatikan kalau kita pakai sedangkan, Yusri memetik gitar sedangkan Lisa menggambar Patrick, ya setara. Atau juga kita bisa menggunakan dan. Yusri memetik gitar dan Lisa menggambar Patrick. Kedua kalimat ini memiliki makna yang sama. Berikut ada yang namanya kalimat majemuk bertingkat. Dua kalimat yang hubungannya tidak sederajat, jadi terjadi hubungan sebab akibat. Terdiri dari dua kalimat yang satu menjadi induk kalimat dan yang lain menjadi anak kalimat. Yang penting di sini adalah kata hubung atau konjugasi yang menandakan kalimat majemuk bertingkat seperti sejak, ketika, agar, karena, seandainya. Berikut saya akan beri contoh dua kalimat. Kiko sakit, kalimat yang kedua, kurang tidur. Nah, dua kalimat ini jika digabungkan ternyata memiliki hubungan sebab akibat, sakit, kurang tidur. Jadi kata hubung atau konjugasi yang tepat adalah kata hubung kalimat majemuk bertingkat. Salah satunya kita akan pakai contohnya karena. Apakah nyambung gak ini? Kiko sakit karena kurang tidur, ya tepat. Kalau misalnya Kiko sakit dan kurang tidur, kurang tepat. Jadi yang tepat adalah menggunakan kalimat majemuk bertingkat, konjugasi kalimat majemuk bertingkat. Demikian tentang kalimat majemuk. Untuk lebih paham mengenai kalimat majemuk, belajar lagi ya. Bye.